тумыштанмы, тоқымданмы бирелгән ижади ҡомар, дәрт, ынтылыш кешене ғүмри буйы оҙата икән. Дәүлекән районының Мәкәш дигән ауылында йәшәүсе Клара ханым Хәмидуллина йәштән үк тыуған ауылында йәшәй, колхозда экономист булып эшләй. Шәжәрәне тарихыны барлағанда, дөрес ыңғайға юлға төшсәң, шул асыла башлай, шунан үҙенән үҙе асыла башлай. Менә әле безнең ауылның гиҙе нәҫеле барсының да шәжәрәсе бар. Ауыл шәжәрәле ауыл тип әйтергә була. Күпме ауылдаштары, туғандары араһында йәшәһә лә, ул бары тик хаҡлы ялға сыҡҡас ҡына күҙ асып, шәжәрә һәм туғанлык ептәрен ысынтылап барлай башлай. Тыуған ауылы Мәкәштәге бөтә тоҡомдарҙың да ырыу яҙмаһын булдырыу. Ауылын шәжәрәле ауыл итеү хыялы яйлап баһала тормошҡа аша. Ассаламу алейкум. Йомош белән йөрөйһөҙ инде, буш йөрөмәйһеҙҙер. Ҡыҙым да килгән, Мәҙинә дә килгән. Шәжәрә китабын күрергә килдек. Ярар, улым, әйҙә бигәйбәт, бик мәслихәт әйҙә керек. Шүмәнегеҙме? Тирә-яҡта иҫ китәрлек оло бер тарих ята. Менә хәҙер шуны ғүмер етмәҫ мен әйтәм, быларың бөтәһендә нитеп башласаң, ғүмерең дә етмәйҙер. Балалар булып, йәшләр булып, алып китеп, шуның ныҡ ҡына күңел биреп, күңелен салып, ошо ғәзиз ватанын яратып, сөйөп, дауам итһә, менә нинди әйбәт булыр дип уйлайым. Ауыл ҡарттары һөйләгән ҡар һүҙҙәрҙә Асылыкүл буйындағы ер-һыу атамаларының һәммәһе лә илдең һәм халыҡтың яҙмышы менән бәйле булыуы һәр саҡ әйтелә килә. Казанфари бей. Менә безнең бөтөн ауылның тамырлары, төп тамырлары Казанфари бейгә барып тоташҡан, аның белән ноғайларға китмәйенсе, ноғайлар белән нигә көнбайышҡа китмәйенсе, ошо төбәктә йәшәп ҡалған ҡауым беҙ. Төптән килгән Казанфар бейнеңгә ҡушылып, ошо тарафларҙа ноғайлар белән китмәйенсе ҡалған башҡорт ырыулары, башҡорт нәҫелләре менә ошонда безнең ауылда урнашып ҡалған. Безнең ауылға килеп урнашҡан кешеләр, алар Польша походында ҡатнашҡан яугирләренең нәҫелләре ошонда. Анда менә безнең Ҡыҙырас полковникта була, анда башҡа башҡортның полководецлары күп була бит аның. Аның үҙенең исемлеге бар, аның китабын сығаралар. Башҡорттан һәр ваҡыт ихтилаларҙан ҡурҡҡандар бит инде. Яугирләр ҡайтса, тағы булырға мөмкин хәл-әхүәл. Шуңа күрә үҙләренең илләренә тамам тапҡыр ғына ауылларына таратмайынсы, мөмкин хәтлек ситерәк киргә, икенсерәк тапҡырларға, икенсерәк ауылларға. Безнекеләр ошонда ҡайталар. Бу 1771-72 йыллар. Дәүлекән районы Мәкәш ауылы атамаһы ысынға бик яҡын тарихи факттар, фараздар, гипотезалары бар уның. Ошо Мәкәшне яҙа башлағас, Балта Мукашев дигән исем килеп сыҡты. Мукашев, Мәкәш бит инде ул. Хоҙай тәғәлә китереп сығарам, былай ғынамы. Бер малайым әйтә, Белоруссияда Микашевич ҡалаһы бар икән, тип йөрөй. Хәҙер сыҡтым интернеттан Микашевич ҡалаһына. 1778 йылнымы. Обосновал наш город дед Микаш, тип яҙып ебәрәләр. Дед Микаш анда тәктималға барып сыҡмаған бит инде. Беҙҙә Мәкәшне тамам ғына белеүсе кеше юҡ. Маллары күп булған. Ул йөрәк буйларына хәтлек малы белән йөрөгән, ифрат бай хәлле кеше булған тип. Шунан 1736 йылны Анвар Закировичның эҙләнеүләрендә Мәкәш Айытҡоловның исеме килеп сыға. Мәкәш Айытҡолов, Мәкәш бит инде. Хәҙер беҙнең сказкаларҙа Айытҡоловлар фамилиясы. Ҡыҙырас фамилиясында Польша походында Айытҡоловлар, бер туғандар Айытҡоловлар ҡатнаша. Мәкәш Айытҡолов. Мында логика ярылып ята. Мәкәш үҙе юҡ. Әллә ул шул Польша походына китеп, шунда ҡасам ул, шунда тороп ҡалам ул. Белоруссия, ул Микашевич урыннары Полесский болото, Полесьеда. Әллә ул әле һөргөнгә ебәрелгән булған. 1736 йылын теге ихтилалларда нидә батшаға хат яҙғанда Мәкәш Айытҡоловның ҡултамғасы бар. Әллә аҙаҡтан Зәки Вәлиди яҙа, үрәҙ нәҫеленән ихтилаллар тамамланғас әле халыҡны ҡурҡытыу өсөн
язаланмаган халыкларны да кире сөйрәп алып, нәселләрен тагы кыйраталар. Башкорт шәҗәрәләре борын-борындан тарихи документ булып хезмәт иткән. Уларда уйдырмалар булмаган. Тарихи шәхес Мең һаҙаҡлы Урҙас бей булган. Ул Меңле ҡәбиләһен Алтай, Урта Азия, Сырдарья һәм Яйыҡ яғынан Башҡортостанға әйҙәп алып килгәне билдәле. Мәкәш ауылы тирәһендәге ерҙәрҙең Урҙас бей исеме менән бәйле булыуы бик ҡыҙыҡлы. Хәҙер Анвар Закирович яҙа 9-й род Минцев Уразлы название установить не удалось тип яҙа. 9-й род Минцев тип. Ә ул Илүкәй мең меңнәр 11 тармаҡ бит инде. Улар 12 тармаҡ була. Шунан ошо Үрәҙ Илүкәйләргә ҡушылып китә, Үрәҙ бейнең нәҫеле. И 11 тороп ҡала, 12-дән 11 тороп ҡала. Мына беҙнең өйҙән урманға хәтлек булған ошо яландар Үрәҙ бей яланнары, Үрәҙ яланнары, исеме шулай. Исеме ҡалған, Үрәҙ бейнең. Хәҙер Мәкәш ауылының тияҡ башында Әмирхан сабыны бар. Әмир сабыны тип кенә йөрткәннәр инде уланы. Хәҙер Әмирхан Илүкәй улысының Сатай ауылында аның туғаннары булған, ешо Мәкәшне дә кертеп, ул старшина улус булған. Менә килеп сыға. Хәҙер Үрәҙнең туғаннары анда булғас, ул әллә үҙе дә ихтилалда ҡатнашып юғала әле ул. Аның ниләре Илүкәйләргә ҡушылып китәләр. Шуңа күрә Анвар Закирович аның род установить не удалось тип яҙа уланы, дөрөҫ яҙа. Ҡушылып китә, 2 рубрга, алар туғандаш була. Нарыштау, Дим буйҙарына барып мәңгелек йортон, ҡәберен тапҡан Иҙүкәй. Дөрөҫөрәге уның дөйәһе тап меңлеләр йәшәгән ерҙә туҡтаған. Артабан был урындар Иҙүкәй батырҙың исеме менән бәйле Иҙүкәй мең, Иҙүкәй 50 мең тип атала башлаған, ти һәүәҫкәр шәжәрәсе. Матур буларының менә аламағына яҙылған танырға кәрәк. Лупы белән дә уҡған саҡларым булды. Менә шулай ул бик сетрекләш, һәр бер сетрекләш. Былай эш итеп сығарғансы бик күп айлар буя шулай Наргиза ҡыҙым Уфада утарға туры килде. 1795 йылда улус исеме шулай. Илкай Минская. Илкүл булып китә бит шул исем. Илкүл. Ул шулук ауыллар керә, шулук ниләр керә шунда. Но нишләптер менә шуның атамасы үзгәреп китә бит. Шуның белән Иҙүкәйнең исемен оноттырыр өсөн эшләнәм ул. Иҙүкәйнең үҙенең иле булған бит. Иҙүкәй үлгән ваҡытта бала ҡорт инәсен сырған күк, аның бөтөн рыу йылашып торған аның мәйете эргәсендә. Ул үлгәс дип. Ана ул тау башында ерләнгән. Ул бит минең дөйәм ҡая туҡтай, мине шунда ерләге дип әйтә бит ул улына, Мыразымға әйтә ул. И ана тау башында ерләнгән, аңа бик матур селтәрҙән ҡуйҙылар бит. Ҡашмау ҡуйҙылар аңа төрбә. Ана ул Иҙүкәй ҡәбере бит ул тауҙа ултыра. Беҙ аны сөйләмәйбеҙ, бөгөн дә сөйләмәйбеҙ әле беҙ ул Иҙүкәй турында. Беҙ Иҙүкәй нәҫеле. Хәҙер менә беҙ 40 өйлөләр. 40 өйлөләр менә ошо Бәләбәй урманнарынан башлап Уфаға хәтлек. Беҙ 40 өйлөләр. Уң яҡтан, көн яҡтан ҡала Сыбыйлар, Сыбый меңнәр. Теге яҡтан ниләр, төн яҡтан анда ҡала Ҡобау меңнәр Ҡаңнылар. Уфаға хәтлек беҙнең 40 өйләр. 40 өйләргә Туҡтар бейгә Иҙүкәй ер бүлеп бирә. Ул шул хәтлек ғәҙел була. Туҡтар бей үҙе Яйыҡ Сыбыйның 9-нсы улы була. 8 ағасы бер төптән булып, маңа ер бирмәйләр. Шунан ул китә Әйле иленә, ул яҡҡа Ҡыпсаҡларҙан халыҡны, яугирләрне йыйып алып килеп, 8 ағасына ни асау, суғыш асау. Атышалар алар, менә бу нидән, менә 2 түбә бар мында. Санай сары, шайтан сары. Шул таулардан атышҡандар алар. Иҙүкәй бит Туҡтарның тарихын белгән. Иҙүкәйнең ҡулдашы Яйыҡ Сыбый. Яйыҡ Сыбый. Аның исемен беҙ кем икәнен дә белмәйбеҙ. Мына сер. Яйыҡ Сыбый булып килә. 1000 йыл ошо исем килгән. Аның ошо урындағы исемен Өмөтбаев яҙып китә, ул булған Фәйрүз Шах тиген. Әммә ләкин Яйыҡ Сыбый тип ошо исем килгән. Хәҙер
1858 елның туган бер бабай Ташлы авылында. Мына ти яйык сабый уллары Юбилямин булган, Ябир булган, безнең авыл картлары булган, алар шуларны яйык сабый уллары дип бирә ул. Менә тарихи хәтерне башкорт ничек саклаган. Яйык сабый, менә хәзер әйтәм, яйык сабый. Яйык кем ул? Урал батырның улы. Идел сабыйлар бар шу 11 тармак исендә. Ул да Урал батырның улы. Но без аны сөйләмәйбез. Су буйлары 4 елганы буйлатып айрым дөнья корганнар. Ти Урал батыр эпосы әйтә. Ошо 4 тармак су буйлар и Казанфар бейнең бер тармагы, аның 4 тармагы Казанфар бейгә кушылып калган кунугайлар белән китмәенчә, берсе тоже су буйлар. Менә 5 тармак 11-ның исенән меңнәрнең 5-се су буйлар. Менә мин собой булып сөйләшеп утырам. Шу хәтлек телем үземә сыгылмалы рәхәт. Хәзер бер көн мәчеттә бабайларга бер-ике ни укыным иртәк калыплашып әдәби телдә бирелгән ни бит. Үзе саукалы ди бер бабай әйтә. Әллә ни килеп сыкмай ди. Шу салатып сөйләп киткән мына ди. Ул тарихи хәтер. Менә шул хәтлек халыкның ниендә бар. Без бит хәзер онтылып бара, сабыйлык онтылып бара, әдәби телгә күчәбез. Мәктәптә әдәби тел. Менә безнең халык ошо телен гомер буе саклаган. Дәүләкән районының Мәкәш авылында яшәгән Клара ханым Хәмидуллина кебек ил инәләре яшь буынды туганлык һәм ил тарихи тамырларына тоташтыра. Картайым сөйләй торгайны, гел бүре тиресе ябынып йөргән. Ул бүре тиресе ябынып йөрмәгән, әле бүре күк олый да белгән ди. Менә шулар ошо шәҗәрәгә кергәннәр. Безнең алар суаш нәселенең ниендә шәҗәрәсендә күк бүре, бай бүре утыра. Менә шундый әйберләрне һәрбер кешедән диергә кирәк. Кем каян ни ишетәсез, каян бәләкәй генә берәй сүз ишетәсез. Тергәп куегыз, улайгас сезгә кирәк буласак, бик кадерле буласак бу сүзләр. Клара би, ул шәҗәрәләр картайган түгел, әле дә кирәк. Әле дә кирәк улым, дөрес әйтәсең. Менә сез буласак атайлар, балаларыгыз булар, малайларыгыз булар, сезнең буыннарыгызны дәвам итерләр. Аларга сөйләр өчендә, дәвам итер өчендә алар кирәк. Легендалар булган сайын шәҗәрәләр кыйммәтлерәк була бара. Борынгы сүзләрне онытмагыз, үзебезнең сөйләшүне онытмагыз. Менә ошо сывый сүзләрне сөйләшүләрне онытмагыз. Алар да безнең шәҗәрәне тәкрарлай торган бер әйбер булып тора. Һәм Клара ханымның иң мөкатдәс, иң татлы хыялы. Һәр башкорт үзенең шәҗәрәһен белһен, хаклаһын һәм яклаһын. Мәктәпкә дә килеп китәсәгез. Рәхмәт, килермен көтеп торыгыз. Килермен, Алла сакыргастым.